Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan qad aflakhal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul adun walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladzina hum ala salawatihim yuhafidun walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladzina hum ala salawatihim yuhafidun ulaika humul warisun alladzina yaritsunal firdaus hum fiha khalidun. Datang para bini sepuh pepunden ingkang satu kinabekten, datang ketua takmir saha jajaran pengurusipun ingkang kula hormati, panjenenganipun Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW ingkang pantes pikantuk pakurmatan, para alim, para ulama, para kiai ingkang kita takzimi, sedaya jamaah ingkang boten saged kula sebat setunggal pokok setunggal rahimakumullah, insyaallah ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sumangga wonten ing awal tahun Hijriah Muharram punika panjenengan saha kula sami ningkataken syukuripun dhateng Allah. Iji Allah ingkang sampun paring kenikmatan langkung-langkung kesehatan sehingga wonten ing dalu punika panjenengan saha kula saged tindak wonten ing majelis punika kanthi kawilujengan saha kabagas kuwarasan. Salawat salam katur dhateng junjungan panjenengan kula Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng sedaya keluarganipun, para sahabatipun sumrambah, dhateng panjenengan kula ingkang mawantu-wantu syafaatipun wonten ing yaumul akhir samangke. Tahun Hijriah menika diawali bulan Haram lan ugi dipun akhiri, dipun pungkasi ugi bulan Haram. Haram boten haram. Haram adalah bulan yang dimuliakan. Maka bulan Muharram itu salah satu dari 4 bulan yang disebut bulan haram. Muharram niku bulan pertama, benjing lajeng Rajab niku ki bulan haram yang kedua, yang ketiga adalah Dzulqa'dah, lajeng ingkang pungkasan di akhir bulan tahun Hijriah menika bulan Dzulhijjah, lajeng sak menika bulan setunggal ingkang
ingkang lumebet wonten ing taun Hijriyah ingkang pun wastani Muharram. Bulan Muharram niku mboten bulan sing naas utawi bulan sing medeni maladi, mboten. Ning oke-oke nek mantu ki ora ana sing tiba nang bulan Suro. Teng mriki terkenale Suro kok nggih. Katimbang Muharram lebih familiar Suro. Kita enek Suro ki angker. Padahal bulan yang justru di dalam bulan Muharram niku zaman Nabi sebelum Muhammad menika setiap tanggal sedasa Muharram kaleres nek sakniki wau nggih wau menika 10 Muharram niku sejak zaman dulu sampun onten tuntunan ken poso. Sadurunge onten tuntunan poso Ramadan 10 Muharram itu hukumnya wajib. Namung kolomben gandeng 10 Muharram itu orang-orang Yahudi ahli kitab, orang-orang Yahudi menika sami nindakaken poso 1 hari pas 10 Muharram. Sempat ditanya kenapa puasa tanggal 10 Muharram. Ternyata puasanya orang-orang Yahudi itu mengingat kejadian waktu Raja Firaun ditenggelamkan oleh Nabi Musa, yang nenggelamkan Allah, tapi lantaran Nabi Musa memukul tongkatnya di Laut Merah menika lajeng kelelep. Nah, zaman Rasul menika men beda karena dalam tuntunan ugi dipun sebutaken men ada selisih waktu puasanya orang-orang Yahudi, maka Rasulullah menganjurkan tambahi hari atau tanggal 9 Muharram atau 11 Muharram boleh. Jadi 9, 10 boleh, 10, 11 boleh. Namung rikala ngendika Rasulullah mekaten badhe nindakaken tanggal 9 kalian 10 belum sempat nindake sing tanggal 9 Muharram, Rasulullah sampun kapundhut sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi jamaah mriki wonten sing kawit kemis kalih wau do sami poso Bapak? Nggih, sing poso nggih. Sing poso. Sing ora poso ya ming paling ora poso dahar daging sapi ngono kuat ngoten nggih Pak. Lah mila masuk kategori orang yang beruntung itu kalau tahun ini tahun 1445 Hijriah ini ke depan itu lebih baik daripada 1444 Hijriah. Niku untung. Tapi masuk kategori orang yang rugi nek tahun ini ke depan masih sama tahun kolowingi. Niku rugi. Cilakane nek tahun niki luwih elek katimbang tahun wingi. Kira-kira sing pun kelakon kalih sing wis dilakoni taruhlah 1444 Hijriah kali 1443 yang lalu niku menurut panjenengan luwih apik popok nopo munggah midun Bapak Ibu? Halo? Cetha midun wong iki gek mulai pengajian iki gek saiki kok 3 tahun ra ono pengajian. Alasane apa? Covid. Saiki ora ono Covid jebule nek wis turu ki arep tangi ya abot. Lah menungso ki iman ya ana nang dhuwur, ana
rata-rata ana sing nang ngisor, nek nang dhuwur iku le midun gampang, ning nek nang ngisor le munggah angel. Lah niki dalu niki miturut ngendikanipun Pak Takmir kala wau nyun sewu mulai awal akan bangkit lagi pengajian yang rutin yang dulu diadakan malam Ahad Kliwon. Kalers kalau wingi malam Ahad Kliwon kula kalers sarengan teng Patalan kalian kru yo ben eling yang besar nggih 15 personil teng Bantul Patalan mriku mila mboten saged nembe saat menika saged silaturahmi wonten ing mriki. Mugi-mugi panjenengan kula termasuk orang yang selalu beruntung, berarti hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin. Allahumma. Tapi semuanya itu butuh perjuangan. Perjuangan juga tidak melupakan doa. Maka sebagai penyemangat kita akan menyanyikan sebuah lagu perjuangan dan doa. Ya, Mas Afik. Ya. Rakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Adik-adik bisa bernyanyi bersama saya? Hah? Oh, lagunya beda ya. Lagu-lagu anak-anak ya tidak itu. Apa dek? Tak banding-banding ke? Ayo Mbak Ani. Berjuang, berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan haruslah disertai doa. Rintangan sudah pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah dan juga kebesaran jiwa. Rakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Ampun jenengan kula ngalahki kebahagiaan yang kekal, hanya meraih kebahagiaan yang sesaat.
Donya menika nek dikruske teng akhirat, satu hari di akhirat itu hidup di dunia selama 1000 tahun. Kira-kira Bapak Ibu yuswane benjing tekan boten 1000 tahun? Boten mesti. Ono kira-kira biasanya nek umat Rasul niku rata-rata kepala 6-7 wis. Mula aja sampai jenengan kula niku tergiur oleh gebyarnya dunia. Napa malih niki sampun badhe pemilu wis tahun politik yang calon-calon DPR sudah kasak kusuk mendekati panjenengan untuk membantu memilih. Mila jenengan kula kedah cerdas, saat ini zamannya bukan zaman politik uang. Kalau bisa kita bantu, memang sing kita bantu menika panci orang yang sesuai dengan kriteria yang sudah ditentukan dalam Islam. Paling boten nomor 1 cetha agamane padha. Sing nomor loro sing kira-kira dikenal, sing jenengan kenal. Nek ora kenal ya golek kanca sing mengenal, sing ajeng jenengan pilih. Ning kula mboten ajeng kampanye ken milih sinten mboten. Engko ndak dilaporke. Jenengan kula niku saya suwe ketoke ya ora saya enom. Ketoke rak nggih saya tuwa to nggih Pak nggih. Wong kula amati sing mangkat ngaji ya akeh sing tuwa-tuwa. Ya nek tuwa ki jan kudu sregep ngaji, masalahe ngrumangsani nek cepak. Heeh. Aja malah teklek nong krikilan tuwek-tuwek. Wonten mboten? Piantun pundi? Oh, heeh. Pokoke nek elek tibakno miri 1000 ora apa-apa. Ning miri 1000 ki ya sedulure. Sedulure mriki kak ya. Yen 1000. Mrumangsana nek rambut ireng saiki putih kuwi tandane nek wis arep kok tuwa. Rambut ireng saiki putih nandake nek wis arep mulih untuk kerep saiki ompong iku tandane napa? Le wingi kula ngisi anak-anak ta le. Kula ki le anak-anak ki tak jak nyanyi, ini namanya cari apa? Jempol ngoten to. Kula anggar muni ngene kok do guyuki napa le? Ngriki nggih guyu. Ya Allah. Iya, kuping krungu saiki rada budheg kuwi tandane apa? Oh kok mumet. Ndablek tur akeh cureke. Mripat awas saiki lamur iku tandane mbok menawa ya wis nyerai. Mula saiki ora ana liya jenengan kula lek akeh-akehno golek sangu bekal yang untuk menghadap Allah itu bukan uang yang banyak, bukan emas yang berkilo-kilo, bukan, tetapi bekal untuk menghadap Allah tiada lain kecuali ketakwaan. Kula yakin panjenengan sing rawuh niki pun dosaya takwa, pun cuman takwane kelas piro. Masalahnya takwa niku buah daripada iman. Maka bekal itu, kalau catatan saya, bekal pertama yang harus kita miliki sebagai seorang muslim itu adalah iman. Yang kedua adalah ilmu, yang ketiga adalah takwa, yang keempat adalah sabar, yang kelima adalah ikhlas. Itulah
bekal kita beribadah kepada Allah agar diterima suatu ketika sewaktu-waktu kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Nun sewu kula gek kas kelangan kanca, Pak. Kanca kula padha-padha dukuh senene minggune plesir, senene ya nang bale nyen kelurahan omong-omong mulih rada mumet, kemis wonten pertemuan pamit mumet, ahad sore malam Senin kapundhut sowan wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Lho iki kita ambil iktibar, kita ambil untuk pembelajaran panjenengan kula. Mati ki ora tau cecolo, sapa ngerti engko mulih ngaji jenengan kula kok ora wani jawab. Mbok menawa sing rawuh iki engko mulih mati sapa ngajungo. Ra ono sing wani, sing cetha udu Zulianto. Iya, maaf karena kita tidak tahu, maka di tahun baru Hijriah Muharram bulannya ini masih tanggal 10 Muharram, ayo segera kita tata untuk meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Iman kita sudah punya, ilmu malam ini salah satu dalam rangka mencari ilmu. Insya Allah ini iman dan ilmu ini meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah. Jadi nek takwa ki yo nek itu bantuan alhamdulillah, nek ra itu bantuan yo nek piantun mriki nek ra itu bantuan gresulon apa ngunek-unekke dhuwure. Lumayan nek ora ngunek-unekke dhuwure nggen kula dhuwure dimatak-matake. Teng mriki alim kok, nyun sewu piyantune alim, apa nek sing ibu-ibu ki sarwa alus, ngendikan alus, tumindak alus. Wah apa-apa ki alus, masalahe piyantun putri termasuk makhluk. Iya, untuk meningkatkan kualitas ketakwaan kita tiada lain apa? Ilmu. Makanya setelah punya iman kita harus menuntut ilmu. Dan orang yang takwa itu yang bagaimana? Karena ketakwaan itu juga sebagai ujian panjenengan kula. Kita simak coba lagunya Takwa. Ya. Iya, pokoknya sinten jenengan pernah nate mireng lagu sing wau niku lagune sinten? Salah, Zulianto. Wong lagune wau sing lagu sinten kok Romai Rama. Zulianto. Ya. Nggih. Malam ini kita diminta untuk nada dan dakwah. Beberapa kata kita selingi lagu. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya itu karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharga. Tuhan di dalam kitab sucinya Al-Quran
kaya miskin itu sama. Sesungguhnya keduanya itu hanya ujian bagi orang-orang beriman. Yang ku kasih miskin menjalani penderitaan, berimankah dia di dalam kekurangan, namun ku kasih kaya mengendalikan hawa nafsunya, berimankah dia di dalam kelebihan. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri, yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya itu karena takwanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharga. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Kaya miskin di sisi Allah itu sama. Bahkan Bapak Ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam besok nek nang surga kepingin disanding marang wong-wong sing miskin. Halo? Mireng Ibu? Rasulullah itu besok teng surga kepingin disanding marang wong sing miskin. Mula jenengan kula nek teng donya muga-muga dadi wong sing permasalahan piantun Indonesia khusus godean niku nek kaya ro nek miskin ki le ngaji sregep sing kadang-kadang ujian sing miskin ngomong, ayo kowe pendak dina ngaji, kowe nang omah ming meneng wae tuk bayar kok. Lah aku nek ora nyambut gawe kendile jomplang. Mula terus ramangkat ngaji nggo alasan abot le nyambut gawe, padahal bengi. Manusia itu kalau menurut yang diatur oleh Allah lewat firman-Nya, kowe jane nek jenengan kula ki salah kon enggal njaluk ngapura, jenengan kula nek urusan salat, urusan ketemu Allah, komunikasi datang Allah ki kon mlayu, urusan apik, tumindak baik, perbuatan yang baik, kita ini diminta untuk berlomba-lomba. Ning nek urusan golek duit donya ki kon alon-alon. Lah jenengan kula do kewalik, nek nggo duit le mlayu banter, nek nggo salat do moyo. Niku nek nggodhian ngula, nek nggodhian ngetan ketoke ya padha. Pak Duko ngendika, Bu, mengko nanggon aku jam 8 njimuk sembako, nek jam 8 kliwat sembakone hangus. Le mangkat jam pira? Jenengan kula nek ana adzan wayahe awan mulih saka kerja sumuk, jenengan mesti le jawab delet tengkas gek sumuk. Atau sumuke kok ngelih madang dhisik, bar madang kok angop ngantuk.
engko terus luhur mulur. Kuwi nek urusan akhirat. Nek urusan kebaikan ngapunten jenengan nek kula ken jawab nek infak kalau wau Pak Haji Afik pun ngendikake niku mulai sesuk lek dibangun kula nggih nyuwun doane Pak Haji Afik muga-muga kula le ndamel masjid teng panti asuhan wonten ing Kemiri Sewu nggih lek enggal rampung niki kantun atapipun nggih nyun sewu panti asuhan teng Miri Sewu niku sing asrama wonten 6 ning sing metu kalih garek papat mergane sing siji daftar teng MTS ra ketompo akhire ra sida mlebu sing siji ketompo loro nang kono ge asrama turu dhewe ra ana sing ngelus-elus niku terus mulih sprene ora mulih nang asrama meneh dadi mbok menawa urung terbiasa pisah kalian bapake sing sedo ibuke niku nyun ngapunten sakniki tesih pinten niku wau tesih papat mboten napa-napa gandeng panti asuhane nembe setahun Bapak panti asuhane pun nembe setahun mugi-mugi mawon mangke enggal bisa napa nggih nambah anak yatimnya dan juga gedungnya segera terselesaikan pembangunannya nek sakniki nembe muat sekitar 10 sampai 15 anak nembe muat niku sederhana banget namun kita diri akan limasan. Mila menurut jenengan sedekah ki sing apik sithik penting ikhlas napa akeh tur ikhlas? Yo Bapak Ibu jenengan kula jak ikrar sareng-sareng kula nggih, tiroke kula nggih. Duwite akeh, sedekahe akeh. Duwite sithik, sedekahe sithik. Ora duwe duit tetep sedekah. Kira-kira jenengan ngoten niku mboten? Bel. Duwite akeh sedekah sithik, duwite sithik ora sedekah apa meneh ra duwe. Ku ya padha nggen kula. Padahal jenengan kula niku nek ngerti wong sing do mati kae, orang-orang yang sudah meninggal itu kalau bisa kembali ke dunia yang akan dilakukan banyak li sedekah. Nek percaya ora percaya buktekno. Berat carane piye mati on dhisik. Nek kula ndek iman ra perlu mbuktekke percaya. Masalahnya apa? Yang bisa membuat Allah senang itu adalah amalan tiada lain kecuali sedekah. Mila monggo semangat baru, tahun baru, semangat baru kita tingkatkan. Kalau kita masuk kategori orang yang beruntung, orang yang beriman yang beruntung seperti al-mu'minun ingkang sampun kula aturaken kala wau qad aflahal mu'minun. Orang yang beriman yang beruntung itu adalah satu, alladzina hum fi salatihim khashi'un, yakni orang-orang yang khusyuk dalam salatnya. Khusyuk dalam salatnya, di waktu salat mikir ke salat, di waktu makan mikir ke makan, di waktu kerja mikir ke kerja. Ning kita tidak gampang, ucapannya menang gampang, ning cak-cakane prakteke angel. Kira-kira jenengan pas salat dilalah ke mau ke kas masak daging sapi lali ratu tutupi le salat nang omah gek takbir krungu mak glothak mikirke lawuhe po tetep salat ya salat ning mesti dicepetke wah selak entek engko. Makanya salat yang baik yang khusyuk itu latihane nang masjid. Golek men le salat khusyuk ya dadi wong sing sabar niku nyun sewu le latihan khusyuk sabar ki nang masjid golek imam le maca surat sing dawa. Kira-kira nek teng mriki imame ming maca sabikis nyun ngapunten aja tiru turu nggodhian ngulon ming maca sabikis sing ra watuk melu watuk kok.
Sing ra watuk dadi watuk, sandinge ya melu ngoten niku. Niku bentuke protes mergone imame kesuwen. Tur kelas kene ya padha. Lah niki khusyuk itu bukan le salat lama, le rukuk suwe, bukan suratnya panjang, bukan. Salat yang khusyuk itu salah satunya, salat yang baik dan menuju kepada khusyuk itu apa? Alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Khusyuk itu ya kuwi as-sholatu ala waqtiha, salat sing apik mendekati khusyuk ki tepat pada waktunya, tur ora kesusu. Memang nek itu waktunya salat, segera salat. Yeah. Jadi nek ono adzan kita kan hanya nanti akan mengalami 3 panggilan toh nggih. Siji panggilan adzan kon lek salat, loro panggilan haji wayahe munggah haji, telu panggilan mati. Telu iki sing gelem ra gelem mesti bakal ngalami sing jenengane panggilan mati. Mula sakniki tahun baru ini harus lebih meningkat. Sing ra salat jamaah sesuk dadi jamaah, dadi masjid makmur. Ngapunten mriki Mas Safik, salate paling akeh jamaah salat napa? Anek Jumate ra tekon niku. Nek nggen kula nomor 1 napa? Subuh ning dina Minggu, dina Ahad. Nomor 2 maghrib, nek hariane maghrib, subuh, isya, dhuwur, asar ki sok-sok okeh, sok sithik ning kerep le sok sithik. Tahu kok adzan ngerangkep komat sekaligus imam dan makmum. Ora ono sing mangkat kok. Teng mriki apa meneh? Lah niki itu salah satu tanda orang yang beruntung. Itu pertama salate khusyuk, latihane nang masjid. Masjid juga sebagai penjaga iman jenengan kula. Mula wong titenane imane apik iki mesti seneng nang masjid. Nang masjid ki ora ono liya jamaah utawa pengajian. Ora ono nang masjid kok jatilan, ora ono. Mula saniki mulai dirubah. Apa mana ini bulan Muharram, mindset kita harus kita rubah. Jangan bulan Muharram atau bulan Syuro ini sebagai bulan yang menakutkan. Justru bulan Muharram itu banyak yang melakukan mendekati kemusyrikan. Maaf. Mereka nonton boten sing wingi malam 1 Muharram kok dolan nang parang tritis. Oke. Iki piantune ya rawuh. Alah ming rawani ngaco kok. Yang nangkono ki ya ngapunten, nek pengajian nangkono ra apa-apa. Nek nangkono ku umpama nggawa pancing niku pancinge delehke kok. Masalahe nangkono ki iwake ki anane ming tombro bengesan. Kula urung tau ndono diomongi Mas Safik kok. Lah ini ngaji ki ya nang masjid. Malam 1 Muharram ya silakanlah melakukan ritual-ritual, tetapi jangan itu menyelamatkan kita kalau ritual itu. Karena apa? Yang menyelamatkan kita itu siapa? Allah. Maka malam 1 Muharram kemarin kalau diundang dalam rangka pengajian malam 1 Muharram teng Lempuyangan niku nyun sewu. Itu dalam rangka apa? Ia meningkatkan biar nanti akan lebih baik. Apalagi kembali kalau kita masuk orang yang beruntung itu salatnya khusyuk. Maka kita simak dulu. Ada lagu ya Pak, nyun sewu, ayo salat seberapa Mas Juli? Iya. 5 waktu. Mangke sekintene disenggai nggih. Ning mengke ampun kesusu. Salat wajib
Le. Halo Le. Jenengan kaget ora Le? Ngantuk ora Le? Oh, engko nek ngantuk tak wae resep ya Le. Nek ngantuk jenengan nyawang aku. Masalahnya aku ki makhluk sing paling apik dibanding sing nang Gembira Loka. Jenengan utanate Gembira Loka Le? Jenengan penate teng Gembira Loka? Tahu weruh munyuk weruh. Bayangno munyuk nek kalih kula bagus ndi? Wah. Dulu Bu. Ya Allah, sik. Aku tak macak Le. Le. Ayo, sawangan meneh. Delengen ra kleru po. Aku nek karo munyuk apik endi? Oh, ra apa-apa. Aku nek ro munyuk, apik munyuk ra masalah, bapakmu koncoku. Isa subuh zuhur asar lan maghrib iku aja ganti ento aku seneng ya karo bocah-bocah dera kantuk mergo bakalan ya Allah sing ya ayo dah siap ya sholat ya sholat kita iya wis telas naike mbak sensor yo ngono wis tak abani ngene lho ngabani mantep kok meneng wae baleni yo salat yo engko sik to wong urung dabani iki aja muni sik yo baleni yo salat yo salat ya Allah semene akeh kok ora ana sing ngantuk nek ngantuk ki tak kandhani ngantuk ki sedulure pati ngaji kok ora ngantuk berarti wis kepengin Bu jawab makile jawab salat ngoten nggih Bu nggih Bapak mendel riyen Ibu jawab Bapak salat isih lemes Ibu mendel bapak ibu salat ana sing jawab prai ngono sareng-sareng putrane salat sedaya sing rawuh dalu niki salat kabeh sing gelem ayo ana sing ra salat barang kok ayo padha ditindake kanthi khusyuk ayo
sholat yo mas tentang lali ya najan habot sawa lahir batin ayo nduk dadi nyen sewu kula ki nek ngejak penyanyi ana untunge niki ra anten wedang ibarat rezeki niki rezeki nek nyen sewu nek ra tau dienggo infak kita nek ana jok kira-kira nek ditambah rezeki rak mbludak nggih Pak nggih. Mula tak longane ngono ana joge men dijoge ya Nduk ya. Mangga. Sing bengok ming kula dhewe ta niki iki. Muslimin sadaya aku putri enom lampu dados jenengan kula nek kalebet ewane sing beriman dan beruntung nomor 1 khusyuk salate. Nomor kali walladzina hum anil lagwi mu'ridun. Ya ini orang yang meninggalkan hal-hal yang tidak bermanfaat. Contoh ngapunten jane lho, jane nek menurut kesehatan kuwi le turu, le mangan, maaf makan niku kon leren mulai jam 10. Jadi nek jam 10 niki wau panitia kon lek nutup niku tepat. Gunake nggih istirahat, jantunge men normal malih nggo leren, termasuk minum jare nek kula ya angel nglakoni nyun sewu, angel nglakoni jam 10 ki lebar jam 10 ki le ngunjuk kon aja akeh-akeh. Men ginjale juga berhenti atau juga kerjanya tidak terlalu keras. Segera istirahat, nanti bangun jam 2, jam 3 itu biar fresh, sihat kembali. Mila nyuwun ngapunten
nek pancen ora ana hal-hal sing penting, biasano nek sariki yo paling malam jam 11 sudah harus tidur. Ning nek cah nom-nom niku biasane nek isa apa neh ana bal-balan apa meneh saiki gek do seneng voli niku kok jam malam ki yo gumun kula ki yo tetep do nonton. Padahal olahraga itu kalau malam juga harus dikurangi, jangan terlalu berat. Kita ugi ndongaaken kelangan sederek kita nggih dereng dangu panjenenganipun Bapak Haji Dr. Haji Salman menika ugi nembe mawon rampung napa badminton menika nggih mbok menawi terlalu jantungnya detakannya terlalu cepat sehingga mungkin, tapi mungkin ugi sampun ginaris mila sewaktu-waktu jenengan kula memang itu tidak penting jangan lakukan. Apa neh kok begadang niku jagongan niku nek teng cakruk nggih sok-sok niku malah digunakake hal-hal sing nyun sewu kudune ya nek pancen kesel cakruk niku nek sing rondo niku nek teng mriki dosare mboten Pak? Oh, rondo kok sare nggih. Rondo yo melek ngono. Gentenan istirahat umpamane ngoten. Nek nggen kula niku rondone ming tekan jam 12 wis do bali, Pak. Nggih. Jimuki beras korporo malah sing penting wis nglumpuk terus niku ya kalau memang itu tidak penting tinggalkan, karena hal-hal yang tidak ada gunanya itu kalau kita lakukan nanti justru kita akan berat. Dalam arti apa? Berat tangine umpamane lek begadangan sek bengi tangi bengi yo angel masalahnya ngantuk. Nah itu kita akan mendapatkan kerugian. Kalau kita masuk kategori orang yang beriman dan beruntung, itu tinggalkan. Biasa niki nek awet ki yo dienggo dolanan tenggen kula lho, tenggen kula remi domino apa meneh sing nggo napa nika gaple. Kok ngerti le gaple iki apa le? Iya, yang tidak manfaat. Apa meneh sing jenengane maaf nek teng mriki pun mboten nonton teng daerah wetan terus wonten namanya judi niku jan wis ya Allah wis makan waktu nek kalah ki ketok elek kepengin menang akhiripun sampai semalam suntuk dihabiskan waktunya untuk menggunakan hal-hal yang tidak manfaat, bahkan itu dilarang agama. Makanya kalau kita masuk kategori orang yang beriman itu tinggalkan, biar kita nantinya akan menjadi orang yang beruntung dan itu sebagai bekal kita nanti di akhirat. Mila spesial ini buat Mas Haji Afik, monggo Mas Afik. Ini ada sebuah lagi jenengan tadi berkaitan dengan hal-hal yang tidak bermanfaat harus kita tinggalkan, apalagi itu menjadi larangan agama yang namanya judi. Sambil jalan musiknya jalan Mas Judi. Ya, monggo Mas Afik. Ya, spesial buat panjenengan. Ya. Mudah-mudahan masih hafal. Dimiliki Mas, yang tidak buatan ketok. Orang juga tuh usah konco. Judi menjanjikan kemenangan, judi menjanjikan kekayaan, bohong kalaupun kau kaya, itu awal dari kemiskinan. Bohong
meracuni kehidupan. Pasti karena perjudian orang malas dibuai harapan. Pasti karena perjudian perdukunan ramai menyesatkan. Yang beriman bisa jadi murtad, apalagi yang awam. Yang menang bisa menjadi jahat, apalagi yang kalah. Yang kaya bisa jadi melarat, apalagi yang miskin. Yang senang bisa jadi sengsara, apalagi yang susah. Uang judi najis tiada berkah. Ini dari YouTube ya? Mampu YouTube ya? Iya. Dan nanti saya menjadi terkenal mergo maaf. Ya buat Ustaz Dilianto manturun. Uang yang pas-pasan, karuan buat makan. Itu cara sehat untuk bisa bertahan. Uang yang pas-pasan, karuan ditabungkan. Itu cara sehat untuk jadi hartawan. Apapun nama dan bentuk judi, perbuatan keji. Apapun nama dan bentuk judi, jangan dilakukan dan jauhi. Judi meracuni keimanan. Judi meracuni kehidupan. Pasti karena perjudian orang malas dibuai harapan. Pasti karena perjudian perdukunan ramai menyesatkan. Yang beriman bisa jadi murtad, apalagi yang awam. Yang kaya bisa jadi melarat, apalagi yang miskin. Yang menang bisa menjadi jahat, apalagi yang kalah. Yang senang bisa jadi sengsara, apalagi yang susah. Uang judi najis tiada berkah. Judi. Atur nuwun Mas Taufik. Ya, diulangi aplausnya. Pak Ketua Takmir, subhanallah, suaranya sangat indah ya, sangat merdu. Aku jadi minder aku. Ini jadi orang beriman dan beruntung yang kedua adalah yang meninggalkan hal-hal yang tidak berguna. Terus walladzina hum lizzakati fa'ilun, yakni orang-orang yang mau membayar zakat. Walladzina hum ala sholawatihim yukhafidun. Maaf, walladzina hum li furujihim khafidun. Ya, ini orang yang menjaga kemaluan. Artinya hal-hal yang itu masuk kategori aurat harus kita jaga. Apalagi ibu-ibu, Bu, Mbak, kira-kira jenengan teng jilbaban niku ming nek teng pengajian nopo teng pasar nggo jilbab? Halo, jilbab dipakai hanya pengajian atau ke pasar juga pakai jilbab? Nah, apalagi yang muda-muda, maaf Mbak, saiki zamane akeh kucing garong. Jenengan nate mireng riyen kula aturke suarane kucing piye?
meong niku sing jenengan mireng kajane ora muni meong ning muni piye mreneong ngoten niku sing dicelukke ya jawab mau ngoten niku bareng ngono langsung piye gereng-gereng oh jawabe ya muni kok ora mau itu kucing lah nek niku putrane jenengan maaf jenengan nek wonten rencangi putrane jenengan kakung mara dilalah kok nyun sewu udan teng riku wayahe wis bengi kon mulih napa kon nginep halo nek kon mulih wong lemara ki nggo alpat harus suruh pulang maaf karena apa ada sebuah hadis wazaujatan tabghihi khutban binafsihi wa malihi orang wanita yang mau menikah bukan semata-mata karena harta bukan ingin menjerumuskan tetapi semata-mata karena ibadah kepada Allah mila bu nek jenengan di putra putri sing mara sing lamar tumpakane sidan baby band apik-apik banget ning ra tau salat ra tau pengajian tidak ahli ibadah dengan orang yang hanya pakai sepeda motor wis eli nyun sewu tapi ahli ibadah sing ditampa sing ndi Bu nek nglamar putrine jenengan mobil nah ini maaf kalau menurut Profesor Hamka itu kita pilihnya itu yang punya nilai 1000 makanya 4 hal 1 rupa memang penting tapi rupa menurut Profesor Hamka dinilai 0 harta penting bahagia itu juga karena punya harta tetapi bukan satu-satunya harta yang membuat kita bahagia maka harta oleh Profesor Hamka juga dinilai 0 keluarga yang baik Profesor Hamka juga membawa nilai juga 0 tapi yang dinilai oleh Profesor Hamka 1 hanya agama berarti kalau satunya agama keluarga 0 harta 0 rupa 0 maka 1 0-nya 3 nilainya 1000 rupa hilang masih punya 100 harta hilang masih punya 10 keluarganya yang dulu baik menjadi jelek hilang masih mempunyai 1 ini sebagai jalan untuk menuju kepada kebahagiaan maka kita harus jaga aurat kita harus jaga anak-anak kita biar selamat dari siksa api neraka wasifaun ada 4 ahli neraka yaitu wanisa maumilatur usahun yaitu seorang wanita yang memamerkan bentuk tubuhnya menggeleng-gelengkan kepalanya di depan orang laki-laki dan membuat orang laki-laki itu mabuk kepayang sehingga berbuat zina itulah wanita yang nanti akan menjadi ahlinya neraka tidak hanya sekedar penghuni tapi ahlinya neraka maka kalau kita bisa menjaga aurat kita apalagi menjaga kemaluan kita maaf insyaallah kita akan termasuk orang yang beruntung walladzina hum li amanatihim wa atihim raun maaf kemudian orang yang beriman dan yang beruntung itu adalah apa ya ini orang-orang yang amanah walladzina hum ala sholawatihim yuhafizun dan menjaga salatnya ulaika humul warisun insyaallah jenengan kula akan mewarisi surga firdaus alladzina yarithunal firdaus hum fiha khalidun dan kita akan kekal di dalamnya maka Bapak Ibu
di tahun baru Hijriah ini semoga kita akan babak baru. Yang kemarin Covid, sekarang sudah tidak ada Covid lagi. Mari kita semangat ke masjid lagi, semangat gotong royong, semangat hal-hal yang ini memang disyariatkan dalam Islam. Insya Allah kita akan masuk kategori orang-orang yang beriman dan yang beruntung. Surga itulah yang kita nantikan, dan surga bisa kita raih kalau kita bisa mendapatkan ridho Allah. Ridho Allah itu ada 4 yang untuk jalan meraih ridho Allah. Pertama, ridho Allah bisa kita raih kalau sesuatu yang kita lakukan ini didasari dengan ikhlas. Kalau yakin jenengan tidak ngaji tengriki bukan karena snack, tapi karena apa? Menuntut ilmu, talabul ilmi, insya Allah nanti akan mendapatkan ridho Allah. Kalau kita tidak minta surga, kalau mendapatkan ridho Allah, pasti Allah akan memberinya. Kemudian yang kedua adalah apa? Jalan untuk meraih ridho Allah, yaitu mencintai Rasul. Mencintai Rasul tidak cukup dengan membaca sholawat. Iya, membaca sholawat itu bagus dalam rangka cinta kepada Rasul, tapi yang terbaik adalah mentauladani, mencontoh apa yang sudah dicontohkan oleh Rasul. Dari sisi kecil, Bapak Ibu, mencontoh Rasul. Kenapa, Bu? Kodok? Oh, kodok lanang berarti. Sudah cukup, tidak apa-apa. Yang kedua adalah mencintai Rasul. Mencintai Rasul, mencontoh apa yang sudah dicontohkan Rasul. Ibu, Rasul itu memberikan contoh kalau dengan istri itu nyelok ke garwane dengan sebutan yang terbaik. Pernah mendengar Rasulullah memanggil Aisyah ya Humairah? Pernah. Tapi belum pernah mendengar, tapi cerita sejarahnya kalau memanggil istrinya itu ya Humairah, putih yang kemerah-merahan. Ibu nate dipanggil bapak dengan sebutan ya Humairah? Halo? Bapak nate nyelokin jenengan ya Humairah? Masalahnya jenengan nek dicelokke yang ngenyek, ngoten den jawab. Kula niku nek nyelokke tiyang nggen kula ya arep ya Humairah. Ha ning ora cocok wong bojoku ireng. Mula kula pamit mriki wau le nyeluk istri saya yang terbaik apa? Yang gitu. Umurku wis tua 55, tapi ben mesra. Saya bilang, "Yang aku pamit arep ngaji nang Sentul." Begitu. Nyon sewu, jenengan dipanggil bapak, le manggil jenengan yang terbaik apa? Beb. Bel. Ah nek kas dadi manten beb yang iya mbasan biyen ceking saiki lemu le njeluk ana sing muni mbrot. Niku sayang manggil istri saya yang, karena itu yang terbaik menurut saya. Harmoni dek wis tuwa, harmoni beb ndak yo kurang pas. Saya bilang yang, nek yang kan boleh karena bukan yang tiangkong. Yang saya tidak nyebutkan anak saya tidak di rumah. Iya, saya di rumah berdua dengan istri. Anak saya yang nomor 1 sudah dipanggil Allah. Anak saya yang kedua ikut intensif di Pakem di rumah sahabatku menghafal Al-Quran. Jadi saya di rumah berdua, makanya saya kemana-mana mesti pamitnya yang gitu. Jangan dasar cemburu. Iya, itu panggilan. Istri Rasulullah itu kalau Rasulullah kundur, Allah ya Allah, le medhok iki tekan ngarep lawang, cium tangannya, nek membawa sesuatu diambil alih. Ibu ngoten mboten, Bu? Lah, nggih mboten, Pak. Lho, bapak muni blas ngono kok. Oh, ora cium tangan ning raga sae ta, Mas? Oh, bahasan diserogo saira ono apa-apa goblok. Maaf, jangan.
Iya, buatkan minum. Kemudian apa? Setelah itu Rasulullah minum. Biasanya dibikinkan minum ke Rasulullah nggak dihabiskan, Bu. Kemudian yang menghabiskan Aisyah istrinya dihabiskan. Iya, maaf, suatu ketika Rasulullah minum ke dihabiskan. Itu Aisyah malah cemburu. Ya Rasulullah, apakah di luar sana ada wanita lain? Oh, Rasulullah tahu kalau istrinya cemburu, maka yang tinggal sedikit itu, ini masih sedikit kok, dikasihkan istrinya Aisyah. Subhanallah, Aisyah terkejut bukan main karena ternyata gulane iki kleru uyah. Ya saiki nek bapak-bapak ditampilke unjukan gulane kleru uyah jenengan pripun Pak? Dintekke napa kapyoke? Kapyoke arep ngeracun apa piye iki? Nah itu kebiasaan yang bagus. Maka kalau kita cinta Rasul, ya contoh, ndak pernah Rasulullah buang piring. Nggak ana. Jegleke lawang ndak ada. Nek nggen kula ora ono. Ngriki ora ono sing konangan. Ya, cinta Rasul. Yang ketiga adalah apa? Meraih ridha Allah itu. Yang ketiga adalah cinta kedua orang tua, terutama kepada ibu. Maka yang dihormati pertama ibumu, yang kedua siapa lagi? Ibumu, yang ketiga ibumu, yang keempat bapakmu. Dihitung ibu piro? Bapak piro? Bapak itu gelem? Ibu telu, bapak siji, terus seperti Pak. Oke. Maaf, kalau istri lebih dari satu itu yang diikuti siapa toh? Rasulullah memang 4. Tapi kalau sekarang kita 4 ya boleh-boleh saja kalau mampu. Saya ada cerita ini Pak. Cerita tapi sungguh-sungguh terjadi. Seorang kiai, sekarang piyantone tesih sugeng, tapi saya tidak saya sebutkan asmane. Bapak kiai itu pernah cerita sama saya langsung. Waktu itu datang ke pondok satu keluarga itu datang ke pondok Pak. Dan orang itu kaya raya, mobilnya bagus, rumahnya bagus, diceritakan hartanya yang disimpan di bank banyak, tanahnya banyak, semuanya datang ke situ hanya akan diserahkan kepada Pak Kiai tersebut. Wartanya suruh mengelola Pak Kiai, biar manfaat diberikan pada Pak Kiai semua, tetapi termasuk harta satu-satunya yang paling berharga, yakni sewayang anak putrinya diberikan kepada Pak Kiai untuk diperistri menjadi istri yang kedua. Wah, kiainya itu juga jawab, siap. Itu Neng, saya sudah punya istri, saya tak izin istri saya dulu. Nek istri saya boleh, saya siap. Gitu. Akhirnya istrinya dipanggil, sini yang. Wah, itu ditanya, boleh ndak saya ini bapak ini menyerahkan harta bendanya semua termasuk putrinya. Boleh ndak Bu, saya menikahi putrinya dan semua hartanya untuk apa? Diserahkan ke pondok ini. Istrinya jawab, insya Allah boleh Pak, boleh. Tetapi bertanya istrinya, lah bapak itu mau nambah istri yang dicontoh siapa gitu. Ya kita semampunya mencontoh Rasulullah karena saya cinta Rasulullah. Oh begitu, ya boleh Pak. Tapi ketahuilah Rasulullah itu nambah istri setelah istri yang pertama meninggal. Halo? Berarti istrinya Kiai tadi bilang gimana? Ya itu ngendika baik. Kalau itibak Nabi menambah istri setelah istri yang pertama meninggal, berarti kalau bapak mau nambah istri nunggu saya. Untung Kiai ini ora Zulianto.
Lah niki, maka ibu harus kita cintai karena agar meraih ridha Allah. Ridha Allah wa ridha walidain. Ridhonya Allah ada di ridhonya orang tua, terutama ibu. Makanya ibu pinter sekali kalau menggulun wentah. Makanya ibu itu siapa? Ratu Himas nate ngendika kudu pinter 5M. Mardisiwi, makarti, makaryo, manembah, mandiri. Itu seorang wanita yang bagus. Mardisiwi itu nggula wentah momong, ya kudu iso momong putra, ya itu kudu iso momong suami. Makanya kalau kita bisa momong orang tua, insya Allah akan meraih ridhonya. Ridho Allah ini karena ada di ridhonya orang tua. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan. Ya, ini akan dinyanyikan komplit oleh Mbak Ani. Ya, nyun sewu pun jam pinten Mas Safik? Malih. Jadi jam 10 pun. Niki jamin jenengan jam pinten, Bu? Jam 8 bahasane Inggris jam itu clock. Berarti nek ya menit jam 8 jamin jenengan clock niki. Ya, Mbak Ani. Terutama datang Ibu panjenengan kula ampun sepisan-pisan panjenengan kula wantun nggih. Apalagi dalam surat Al-Isra nek mboten klentu.
Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Kita harus pergauli orang tua itu dengan baik. Imma yablughanna indakal kibara akhaduhuma au kilahuma. Ingat, fala takullahuma uf. Kita mengatakan kepada ibu uf, apa meneh kok gah, kuwi ora itu. Yen sewu, zaman saiki wong tuwa ki do kon momong putu. Leres boten? Berarti go kongkonan nek iso ki didadekke ibuku, ratuku, bapakku, rajaku. Artinya apa? Ratu dan raja itu tidak pernah dikongkon. Ning umume saiki wong tua kon momong putu. Nen sewu Pak, nggih mboten Pak? Lho, ini ya etok momong ning aja bendina. Kula nate mireng ngendikane almarhum Ustadz Didik Purwodarsono. Nek iso ki wong tua aja kon momong anak, kon momong putu maksudnya. Lah apa kon momong ki ya etok. Kon momong ki ya etok ning aja bendina. Ah nek nggone dhewe ki saiki wong tua kon momong putu goleng ganan. Kula niku sak umur-umur wektu simbok kula isih sugeng rung tau kongkon kula simbok kula. Ning kula kerep njaluk tulung. Jebule ya padha ya. Mbok tulung, apa padha wae kuwi. Berarti kita belum bisa menghargai apa-apa lagi kok membalas budi pekerti orang tua, membalas jasa waktu ngomong jenengan kula cilik. Sampai kapanpun kita tidak akan bisa membalasnya. Karena apa? Walaupun kita punya orang tua, tidak bisa makan kita suapi, tidak bisa mandi kita mandiin, jalan kita gendong, itu tidak akan bisa membalasnya. Karena apa? Orang tua didik awake dhewe, mula mentah awake dhewe agar kita menjadi orang. Tapi kalau kita merawat orang tua hanya menghantarkan kepada kematian. Makanya kita harus hormat ibu. Ada satu sahabat mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kula gendong Madinah tekan Mekah, tawaf, sa'i, apa saya ini sudah dibilang membalas jasa orang tua saya, ibu saya waktu saya kecil? Rasulullah jawab, urung iso. Limu gendong Madinah Mekah, tawaf, sa'i, kuwi ge iso nggo ngijoli sak serotan ambekan rikala ibumu nglairke kowe. Padahal Bu, jenengan gek nglairke le nyerot ambekan ping pinten? Ping kantah. Mula aja pisan-pisan wani karo wong tua. Maka orang tua yang baik juga kita berdoa kepada Allah, Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, jadikanlah anakku anak yang soleh. Pintar, iya. Maaf, pintar kalau tidak soleh. Ada orang anak pintar tetapi tidak bisa berbakti kepada orang tua. Tetapi kalau kita mohon kepada Allah menjadikan anak yang soleh dan solehah, itu sudah masuk kategori anak yang pintar, insya Allah. Ya, jadi sekali-kali tidak boleh berani sama orang tua, terutama kepada ibu. Ibu yang waktu kita kecil, ya Allah ya Rob, tengah wengi ngompol, ibu tahu ganti popoke, bapak krungu minggu gah turu meneh. Wih bapak, tapi bapak jenengan jangan meri, ibu ki pinter ngeneng-ngenengi rikala putra jenengan nangis karena ibu punya senjata pamungkas. Anak itu lahir sudah senang dengan musik. Musiknya apa? Detakan jantung ibu. Dikala anak nangis digendong iwo, mendengar detakan jantung, musiknya detakan jantung, ces asi ibu keluar, anak nangis dadi mesem. Tapi coba bapak musiknya ono cesera metu-metu, ora meneng ngompol iso. Maka bapak-bapak muda harus pengertian, kalau ibu istri panjenengan punya putra kecil itu selama 6 bulan berturut-turut itu anak jangan diberi makan kecuali ASI, maka bapak yang punya
putra kecil sampai 6 bulan jangan ngerusui, karena ASI untuk sang anak. Betul? ASI itu bisa mencegah 2 penyakit, siji lamur, loro mangsur. Maka ASI harus diberikan kepada anak. Bapak yang harus pengertian, air susu ibu nilainya lebih bagus daripada air susu umum. Delengen tulisannya, air susu ibu itu ASI, air susu umum itu lebih hebat lagi apa? Sing jenenge ASI itu selalu higienis, terjaga kebersihannya, karena dibuka bila mana diperlukan dan tidak lupa menutup. ASI kok dibuka lali nutup, cucuk pitik. Ibu kehujanan, dingin, anyep, anak minta ASI tetap anget, ra perlu ngenget. Hebatnya lagi, ibu pergi sore ini resah, perlu disiapkan sejenenge ASI, karena saya belum pernah mendengar ada ASI tertinggal di rumah, tidak ada. Sing paling hebat, tidak merepotkan yang punya ASI itu sudah punya tempat yang hebat. Ora perlu golek plastik, ora perlu golek toples, karena ASI sudah punya tempat yang hebat. Karena jatuh 5 meter urung tahu krungu wadah ASI pecah. Paling parah melenyok, itu pun super elastis pulih dewi. Makanya sekali lagi jangan berani sama orang tua. Kalau kita cinta kepada Rasul, kepada orang tua, inilah untuk meraih ridho Allah. Ibu kalau dijak bapak, ayo bu nilai simbok lor kono, maksudnya merotua, ya wis pak yo tak terke. Oh iya pak, ibu ki senengin jangan apa bayam, tuku bayam sik ya pak nang warung, mangke tak weneh ke simbok diatur ke. Subhanallah, merotuane jenengan ngalem ya Allah, nakku mantu wedok ngerti tenan karo aku, ya wis nak kowe sesuk tak weneh kebon lor kono ki lho. Bayam kok jugil kebon niku berarti kemati itu. Yang terakhir 4, ridho Allah akan bisa kita raih. Jalannya apa? Ya ini tolabul ilmi, mencari ilmu. Kalau panjenengan menuntut ilmu semacam malam hari ini akan mendapatkan pahala yang tidak pernah terputus. Caranya apa? Jenengan konek kondur sing ora mangkat ngaji tok ceritani iki mau le ngaji isine iki. Kelingan mboten sing kula aturke? Ora kelingan to? Ajen menungso ki lali karo leling kerep le. Lali sing ra lali ki sing tememplek nang awak ki. Mila nyun sewu, nek lali men tidak terputus jenengan ngendika kon buka YouTube meneh. Iya, ning aja lali subscribe. Like and share. Iya, ini jenengan ceritakan kepada saudara-saudaramu, nanti jenengan juga ngendika, nek jenengan itu pahala sing tidak terputus, critakno marang kancamu ya, sing tak critakake iki mau terus wae kula sampai jenengan akan mendapatkan pahala yang tidak terputus. Tetapi satu kembali, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Yang kita lakukan ini bukan karena orang lain, tetapi semata-mata karena ikhlas karena Allah. Dan tidak aku suruh kamu beribadah kepadaku kecuali dengan hati yang ikhlas. Abang-abang nong perapatan topan. Lu kok sing kelingan oke, sing jawab wong edan mas apa? Baleni abang-abang nong perapatan setopan. Bocah-bocah jawab tetep wong edan ibu. Ijo-ijo nong wit-witan godongan, klisak-klisik nong petengan. Winter aku betar sing enom yen jawab pacaran ngono. Ya baleni abang-abang nong perapatan setopan, ijo-ijo nong wit-witan godongan, gandul-gandul rakatoan. Wong edan darah kowe le. Ya Allah. Ya, jawab Mbak.
Maaf dijawab nggih. Riyen pun nate, kita hanya mengulang kok. Akeh wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan sungguhan bareng-bareng tindak ngaji nuhone dawuhe agami ayo kanca padha eling lan waspada ngaji bareng karo dai Pak Yuli mirengake pituture swarga donya ganjarane maca selawat zikir lan tobat maring no zakat galake laku maksiat mikir ke umat ke umat dulur sahabat nindak no sholat ganjarane donya akhirat. Bu, kemutan bu. Jawab ibu nggih. Ayo kanca padha eling. Lan waspada kok pengajian dhisik dhewe seru kleru. Pengajian ra akeh wong padha kelingan. Kuwi pengajiane ayo kanca padha eling lan Sebelum doa, iya Mas. Pengajian dulu ya. Setelah ini kita doa selesai pas jam 10 ya. Iki judulnya ora abang-abang ya. Akeh wong padha kelingan nuntut ilmu keimanan bareng-bareng tindak ngaji ayo kanca padha eling ngaji bareng karo dai mirengake pituture maca selawat zikir lan tobat maring no zakat mikir ke umat dulur sahabat nindak no sholat monggo sarang-sarang sholawat sholatullah salamullah ala to'a rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah